2005 жылдын эң үздүк әңгімесі 4 кыздың орындауында. Ой, кыздар, сендер өзі өсек айтуға келдіңдер ма, жоқ беруге келдіңдер ма? Қой, беруге келдік па? Берейін, берейін. Қыздар бар ғой. Мен 18-ге келдім, бірақ әлі өмірде беріп көрмеппін. Беріп көрмеген. Бірді жаңа қорқаладым. Нұреке, Нұреке, сіз беріп көргенсіз ба? Мен сол мектептің кезінде кішкентайымда балалықпен беріп қойыппын. Кімге қалай не үшін бергенін білмеймін. Әйтеуір бір беріп атқанда көзім тәсірдіған есті. Қой қыздар, әңгімен көбейте білмейік. Беруге келдік па? Берейік. Мына Мадинаның көзінен оты жанып тиді, бергісі келіп тұр мынаның. Мадина, сен уақытты ұстамай тез тез беріп шық. Біз күте тұрайық сенің бергеніңді. Қыздар екі. Пока. Бәле, Мадина қалай беріп жатыр екен? Кімге беріп жатыр десең? Әйтеуір аман есен беріп шықса болды екен. Қыздар екі. Привет. Беру деген рахат екен бар. Көзіңнен от деген жарқ етіп аспан шайдай ашылып, болашаққа деген көз қарасын өзгеріп, берген деген рахат екен. Мадина. Ау, дауысыңды кімге бердің? Назарбаевқа бердің.